karbi konten lapen ferangke tu mate media house tu mangbong laso kachipho alam ki bang apiong arduong son se mandat lo participen bangke inut content creator lapen ferangke tum pu kachipho jongjong bon po matsi nilitalam theke chipi ne dalo he langdun dinga son se mandat lo sita non ke thek thulong bangke alam bang apiong arluong amat si non bangke ha hemrit antale thuat la po ansi man thu der la amasi nilita mathalo la pusan alam ki long bangke dodun joy mate me thang jung alam ke me ke chok alam thang ta ningje dunde pulo tang te chokse daji pusi nili matha masi pinie bangke nili tok lo jak Facebook along nili timeline along sinili tok pe me sidak si peklang pulo sita alam the do thu pikamat ke tok pulo tang ne ding pikji an ke non lom ke la ili ke tok tang apot bangke moni ratum ke lang aning je paning ding uni masih la lam bangke arju uni bon to masih nili live si bang rong lo la sidak la pensi nili jasemet nili ningar lo alam pan nili kamat halam bangke nili ninge dat po masih lagi komane pan aning pa oinang mane pan nili putor reji peson pan karilo muthe alam bang ingsam bang sam thegi ma po pan sin nili ge bang lo ke cheng sialam nili puang tung bangke la solam ki nang ke cheng bangke karbi content ahem phulo hanse sangho bang jasamet alang li isia video salam lo apen video long alang li kaning je teng pulo tangte alang li phan Facebook a messenger along komat ne inut banghini aferangke mate a reporter etum alang li content phuthak alang li video phuthak kopine kaning je don dokok pusi alang li hinpen ning duk chepak lang lo matang te aning ke jang je chepak lang lo jok hala bangke alang li ning ke jang je ning kang sam se chepak lang bang kala ke tum thang ta ki pudunji mate kaning je dunja thai ke lake avelu setame dak kaning je dun mi alam ethi theni bang dokok lo nang le tum ta la garjulong po dak nili alang li kaning je alam si non nili ninje pon po Karbianglong a media munit atumpan ne innut aphanta respect pipe innut aphanta ne respect pipe posip alhai kacharli ko am si duma bi mal halam talang li phurlo apen innut aphanta respect pipe pu bangke alam thi bangke le dambang la son lo ho la pherangke ke do an media ke do anang bong pen dak bang suri lo ne pharu lo ne mate ko andong du lo ne hala song bong pen ke innut aphanta alang li ke man pi ingtung te dalo mate pipe dar lo po bang selang di cepak lang dar lo ngi alam thega ning jeta ile tum karbi tum ke nang li ne li pu ke chi pu bek ning ile tum si media tum phan nang tum pon alang li pu dar lo alam the bang nang tum pon ta la pon alam the kang tang da pu dar lo la sila bang ke alang li sita ile tum sta jok sta bang charli nang ile tum karbi tum ke anu kapre phan ke kur kapre tum ta duje lang tum phan bang ke le tum ke nang pu bang pu ne dei he sila bang ke asolam no ta chali ponang po sita innut aphanta respect pipe po bang ke lage arju ailo lage nili la ferangke mate journalist media house long ke do tum an ke anu tin si chok lap pu bang nili pupe ake chok chita dolo apen ake chok tum ta dolo isia song long ta anutin amat heno laple apen anutin amat ke melaple lapen isia khe long ta anutin ke melable lapen anutin ke heno lable la bang ilitum ajahak lam ning chibi si me he ke damtang karbiang long alo ilitum kang thilang solam kita pholo hala so hut ilitum khe si phanang ton phruya hut ke ilitum tala son si chathak don lo mate inut bang hinia joini kupia pot si kado be khe si phanang ton phruilo jula son do mate asi non ta dak ni li phodam nang kok lo he media matang te pherangke tumang bong pen komat ne inut bahini la hanse sangho phan chupudun der chujong dun der joine pen alang li kat to ka ve a pherangke phan asi phrui pu phrui man pi pe phrui bangke
dak bang kelet ke dokok lo la bang ke ilitum walang di sami la bang ke pakeng det mi pupru bang chok che sendiri puji pula la pen mo walang di pen ka che peri ni alam bang ni le ha phisi van po non adun thu alam bang ni di puthung tung lo nyali ke cheng se point bang pu lo media mate pherangke abutung long ke do anaphan amut pi man pi pe phrui asi phrui bang kala ke chok che pusini lipulo athe ke chok tum da do ke ake chok tum ko sono char sidun polo so lang ke la solam do lo he sini lipudam lang media lo ake chok che tum da do la bang ni ta ning je po sta ake chok tum ta do la si pa prang po non akai se tum mobile phone smartphone ke or krai chok non lom ke school ka ve college ka ve la pen towar ka ve asona sona bang non lom bang ke anotin ma se or krai pot ile tum theklong no chini lo non bang ke sita ile tum mobile phone la pen la so smartphone ot e aprang komar le tum beta na pipi ke non ne liya ke ong puam de lo thekar tang ho arleng daily tang ho la hai long se le tum ke beta ke long lo mati sarkar long dak council long pipi ma ke klang kle la hai ka do ko va beta ta le tum ke la beta lo long sil tum klang non pudan lo nang tipong hanse mate thi hek pe tipi hanse puta ye than than lo alang ni tum son ke arleng daily birta lo si tok lo hala dak karbi alam koson si ke tok nei ma ke lang nei ma pu ong dunga karbi tum ke la so birta lo ke lang tum an ke karbi alam the koson si ke tok ke lang nei ma ta dak penta ka charli inu bhaini ba sita ka charli do lo mate ke tok ke lang hin karbi alam ke tok ke lang hin ke karbi ke pan jer so vet sita la arleng daily the kar punon kapre ka birta lo to atum sita me ili phana kerap ke dolo thang ta kerap ave pin pu tum pune dei gela ke uni non tipi hanse ke hai ke non ke abang ave darlo ha arna marni ke man tang lo sita alang li ke kem te kang alam antai le tum ke man pipe respect pipe pu bangele tum nije ne dei ke la so alam thelong ne le ke cheng si puji pu bang ke la non ronbir hanse ke hai lo nili je tong long le pin la nili phanjong si che pare nang che than che pare nang pulo tang te nili puji pu bang lai lo ho ile tum mo sita kaddo abe phan pu phru ye bang ke ile tum chere nang po e pu pe si melo la ke la pen asap ile tum ka che pa bi hek pen ke do ke nang sot nilong la ana degree do ni not highly educated tang ho la son ni lan ke thek lan experience ni long nange phodun ji phan ke non ning kan ke bing koi nang lang tang ho la son la hai bang ke ni li puji ke thek sera tum ke re sera tum ke ne hen lo ke thek nai mate ke plang ki phi tum ta ni helo ke plang nai bu ke chipu pe son ke chipu pe pen chepa bi hek pen ke do bang ke akenang sot lam tela mate la si rat ke la son saning ke ha humility pusipulo areng ke lotum ke asi la bange kai kita che pon krisi me la humility mate ka chepa bihek pen ke do bang ke la ke akenang sorlo mate la che pon krilo pulo tang te na hole dam sita monita tum pen ningang sam bang ke le tum cha deng long po la lo la pen adun thuala ni li puang tung bang ke isi hini a media tum non la so kar bi content la pen la so media tumang bong ka chip hu alla ma pot hala kar bi ri cholong le dam ro kalam bang hala bang ke nilita ning oi cherlo athe ke la ke ri cho phan kar judam ning alla ma si lage ko anne il tum malong kapre kalam dolang kar judam ning kanang sor lam aron alam il tum jutang alam pen kapre kalam dak ri cho phan ar judam non rong hang rong bong alam pen hakoko pen ko som se chari chalon ke bang malai phurki mo alam ado be lahai arjudam non la pen non dead long ri arlo ki sung ke boy alam lai hui ta chingki dam tame setan non karbi content la ke song ke klema bang futa kali inut content creator jong lo langli me thang jong pen ka che salama channel lo hala so pen non pu la media atwang bang ka che phwa lam la so alam ki ke ri cho phan ke pati pon pe der si mi ma puni like la bang chuning ri lo monon phira bang ke la puson jer alam bang ke ri cho phan bang ke pati pon pe der non pusi nili
perangke tum hata nilihin pen ke chuning ri lo lalo lapen non ke thomalam the bang ke pini isia channel long nili ke thek thulong bang bang nili ning duk pigan lo ning du bang lalo hala media tumta de nang parju pamit ha solam bang karbiang long a media tumta aning ka cepat himate aning cepat oidam bang dak hello kupisi inut bahini a pherangke ke chok chia join nele kaddo ko ave phan pati pruima pusi alang tumta ning jelo tangte non la ronbir hansia ke hai penang tum kachi phu alam the bang la solam ki aphuthak kupisi hala hanse hem ake sar mate ronbir hansia hem ake sar phan kupisi ka pati danang la hala bang nili ning duk del la bang nang tum hanse sang hola ronbir hanse sang ho penang tum kachi phu alam ke la dakan sina tum nang tum ang bong se la pijut ko ngi polo kupisi ha hem ake sar phan tum karju dam pen rara chatai ke bantu kapat herak tanang na lapen kosol ma puji ho arju dam bot ivaret aphuang pong paso dam pu pressure ki pidama son mande masila bangke nilihin pen ka chechar nili ke theklong bangla ke chokche chotlo non phida bangla puson a hem ke sar tum long dam plu to phla bangla son bangke claim le de chi mela son bangke arju dam me kopini jahak dudu mesen sen alam do mati ning karong alam pen kupini ning cirung mi alam pen di la son alam bang arju dam me sita la puson lam ki bangke patip dam nang ne pusi nilihin pen puji lalo la pen ong dung tum ning ji nili chini se la lam nangkar jiduna tum sita me karju pa pleng ning la karju pa pleng pe pin pen bangke na tum nili phuthak kupisi ka matha bang tum lam the spirit ha la nili kaning je alaman arju clear non la so aphile nang tum nili phuthak na tum pisi matha ma nang ye thuno ajak tum pulo non lom media mate pherangke tum longke sarkar army ke mana tum dolo sarkar be ki do tum dolo la se bida singleng alam ki huta thangda to konde thangda paklang onde asom se asom son alam long ta to konde paklang de pudu piglo pusi la jak tum ninjelo nili ta che don lo wala hanse sang ho ki pudala son si pulo hala sohut mane paklang hai bang do ma po jola son criticize na po lage ile tum democratic adyat si dolo mate di ile tum adyat long bangke sarkar aphan chotle ile tum ke jong du nei kali ile tum pherangke tum mate media tum ke chok che ke le hota ile tum jong nang po matang te nili ke claim veka song long nili tum opposition atum ta ke chok che ke le dim jong si do pulo tang te dakta jong nang po la so bangala ke criticism puro lake kachelang select kali lage karbiala men pudam tang te lage kopilo pupo lake ke chok che ke le dim long bang kachi pekeng posom si punang kok hai la lage kenang solo lage lali abilo tang te lage nili tum sita jok tum sita non kachari bong tum sita media tum sita ke chok che dim jong se jong dun bang abilo pulutang te kai ke tala ke chok pik se chitin po la pe nili non ta puji media atumang bong pherangke tumang bong sarkar army ke man tang atum do ajaha katu nili kladak men sipulo kaddo ko mat kali ajaha katum do la ke nili non rara theng non ta nili pupo india adyata longke lake chethang flublo godi media po lake thang dalilo lake sarkar army ke mandon tangato lake sarkar atum ke chok chik ke le dosita thang ta peklangon de lo kai kita akhino le claim sita akimilo peklangon po la posona tum do nili chedon lake chedon lo lapen ka chedon chot kali nili ke damtang ar nian sita me isi hini ke thom a media tum la poson godi media ate sarkar ar me ke man pen birta paklang atum phan ke nili me thang ata ke jongdon long veglo lake godi media tum no lake sarkar ar me ke man tang tum lo ape nili det delo mothe nili tai nurlo pusi pulo lake ke chara tum ke thek don long tum an ke lake ningje dun lo pudun lo
lapen mepik lo lake ningje nang po ili tum kedo adya long ke kedo dun joy bang se chokche lang dun ding bang se chokche ningje ning ili tum ning arlo pisi ka mathama det arlo ke me ke chok che alam lai huilong bang ke kai ke tai tum lam theji pi du ning opinion po si areng ke long lapen pulo ili tum jung alam theji pi du ning non het jong nili non pangbar dam lam si pupo non het jong kar biang long de katalon dolo tara lang solo la solong isia video nang lang do horobong ot tan lo penela anam alam pe si che phoket ke soong to phoket pen lan vetang hor abong ot tan si video ka sela la si to hor ke lage nilimi hinuta pupe dat po jun tum ke jun lo junje tum ke junje lo ale halale ka pe ka alam thelo hala ka pe ka phar lo setan nang li kar biang long de hut hor ke nam pula so video nang li sel ka selam nang ya ke nang sot lang ma rat along ka paklang nang ka nang sot lang ma nang li la so hor naming tung ti te nam ni de non mano nang li phan jun vek nang i punan mano nang li phan ai puke hala langa bong anam so ong chet pu bang pote nili hala bang che don do ni athi nang li ta ni ta lang jun vek nang ke sita hor bang anam so ong la so lam pen bang ke rat acha tai long ke wana bang ke la ke asa so checking ke chet lo jo la so phu thak tai dom ningje do ning la hai hui la ta ningje ning athema non la son hor alam ra acha tai long ke van la ke me ma henoma pujong sin non ningje dundi pulotang te mo phita la ke kumane bang ta la ke la son na video ta la ke van bom po jong si ilitum ningje dunde lang dunding ilitum opinion jipi dunde pulotang te moni la tum glason mati ha rara tum rojo lo pulotang te la ke aphiong klemong ong aphiong nang bat ong po la pen jong si ilitum la ke chokche la son klemri pukado ko ve kaning ye tum do olo pulotang te hala ke klem ke dama tum ta chere chat la si ile tum methang jung alam the mate opinion po ke kachipi ke kanang sot pathe ke lahelo la se ahok ile tum non lai social media chatai facebook along kai ke mat ke arsik jit alam serious alam ke ani wang mat ke tum chingki vero ni ahok ile ta kroy seta ninga si bitu nei bang lahelo kai ke mat kang ne kang ni lok takali kang ne kang ni lok achi penang lok la takali ahot pen pangke litum sta akanang sot alam phuthak ile tum ta methang jung kamat halam the ji pitun ke akanang sot lasila lo nili puji ke non mo het nili kani ye tanglam an pu phong nang rui thu po nili video ta nili pa ju thu po ding thu lo ne pine ase ki rui thui gela hello ho mo het nili pudam ke ronbir hanse ke hai alang li inot banghini ferangke mate media korte tum ben si alang li chi pholo pot kadok ka ve la ferangke abu tung ke do an la pharu suri ke do an phan alang li arsi phrui la pen ha saru sar hang tum il tum han birta chala nange wan pia tum phan mek na pa phang tum phan an talang li arsi pon phrui ra man pipi pula poson kaning je bangke la bangke chokche chot po sapso na se nili hanse sang ho ke hai phan ronbir hanse ake hai phan nili alang li chirui phit nangi punili pupe che parem det nangi punili pupe seta kopil ban li puji pu bangke nili man pipe thek the re punili gi pudam kaddo ve phan arsi phru ye bangke nili asab lep chatlo nili ning aklong pen nili kaddo ve phan pu phru ye banging tungte nili komar pen sila che phoma hala tom phan nili pudam chot po mate pali dam chot po pu nang alang li ethe lai the ninge dop sot alam ke jut ko gi bon posin li matha lalo la pen na hanse sang ho ajha alam ke jong dak bida sing leng alam the peklang hai he media tum pula hai hoi ke jong alam long bang ta la long mata nili che don thu nili che don la bang la so alam the bang ke hanse sang ho ta la bang ke aphi chiru nang ne lage alang ar jap them no athe a holam se ni je ke kar biang long la poson a media tumta do lake nili ta che don sita nili alang li pen ga che don de ke the vet lo kadok ka ve phan arsi phrui ke chokche
kaddo e pan pu phu in nut pan tan respect pipi man pipi puning jedat lo pelutang telake ang tona pan sila ke ro fui po asila dak bang et theni bang sap nali chepa keng cher no la helo nili puji ke la pen hala nili highly educated tang ho nili long elan unexperienced tang ho jat tang ho polang li la ke methang pan kachi pudam bang ke la ke lam ke thi o kali motla ke methang a personality a methang jungjung kama tha lam no la ke nili lam the en ta chok en ita chok la ke lang li ning hang lam no alang ni chipa bihek pen si dung tung ma tang te la son si alang ni dam bom ji ma la ke alang li lam lo sita nili ke kroi ke la son lo muni ra tum ke kwan ma chipa bihek pen ke do la an si hala pu pen akapre ka hin pen bang la an so se si man long po la an so se si kang hon long po la hello yani me thang phan ne lo ke thek nai ne ke la an ka charli do ni long la ana degree do la son bang ni li jong se si pu der lo pro tang te ni li la ka chi pu pen na bang ke hala ni li degree hala ni li ke thek bang lai la son do an ta me la ke alon do edat po lang mi edat po arju mi edat po athema ke ro po hormu ke la ke bang nang ro long nei mate ni li me thang chi ro dat po lo tang te la ke bang nar ju jung tung te lo la ke kumane nang li texer kumane nang li mesen nang li ke than ju mesen nang li kachali ta mesen pul hala bang nang rolong lo putang te hala lo ke mel asi eme thang pen mutala sonu bang ke pa prang nang ne halo ni la solam te bang lang li enta chok ene ta chok la ka lang li jung jung lam lo la lo